Allah shi lawar Fulɓe. Inji Kode. Allah shi lawar Fulɓe. Iraɓe daroɓe Kode Radio International Abuja, assalamu aleykum. Inde an Ibrahim Iromo 26 dow lewru disambaru hitande 2023, Kode Radio International Abuja hewata duuɓi 5 kalkal e fuɗɗuki sakuki taskaramji muɗum nder ɗemgal Fulfulde. Gam nohon Kode Radio International Abuja jaɓɓo katakuji moɗon e mijoji moɗon e caworiji moɗon nder dow taskaramji ɗimin taskan kala ñalande fuu, habaruji ɗimin dokkata on kala ñalande fuu. On mbawai lildoyonmi mijoji moɗon, widiyoji moɗon ɗe sala mintiyel gotel reta ha Telegram amin. Tongorde amin woni 090 091 11 1 61 95 83. Wonɓe yaasi Nigeria sey ɓe mbatta hodere malla +234 94 malla 061 11 161 55 96 53. Kode Radio International Abuja ngam famtinki e findinki bandiraɓe Fulɓe. Milawa shutan. Yawto gartuwa kayan joɗoɗa to maɓɓe. Wanda ɗan mi warti min lawa ɗan ta horde. Fatu jirgowal gam da e horde a yawainde. Kafa wanda ko mewi sai mi so da wande. Min o jalnayam hawrugo mon o jaltiniɓe. Kode Radio Tiba Abuja non su Fulɓe. Rashidan Milawi gam ma da ko ɗiɗon. Mi yetti famu mon kadi kaddajo turbanaɗo. Sako waɗu fulaku alaɗan gam a kwaɗiɗo. Safa yejjuto Fulfude dango meɗen Fulɓe.